Halo teman-teman, kembali lagi bersama Vlog Burung. Push. Kalian yang menonton video ini, tekan tombol subscribe dan nyalakan loncengnya. Coba wes FTM. Momo. Sip Jos. Tuh, coba sampean bumerangin aja mas, lempar aja. Lempar aja wes yang kuat. Tuh. Loh, kok nang aku? Yo, lempar. Lo kok nang aku mana? Iku lho pangananmu. Iku gak penyesuaian deh sih. Gelem wes. Yo. Parkit mutasian. Oke, coba FTM ya mas. FTM. Lo kok nang akun next ya? Aduh. Kono. Sik rodok bingung deh mas. Sing endi? Ya penyesuaian sik sampean ojo free fly sik. 5 hari wis penyesuaian. Sip iku wis. Go. Gimana burungnya? Mantep mas? Mantep ya? Yo, wow go. Durung diceluk wis ngiber deh. Wis dicoba sih sampai puas. Lah. Lempar aja mas yang kuat mas. Jangan ke aku. Oh. Sip. Mantap. Sip, manuk sip terjamin. Jinak pol. Ya buat teman-teman yang pengen beli burung parkit jinak, insya Allah itu di bulan Januari ya, tanggal tua lah itu ready ya burung parkit jinak. Bisa sampean pesan dulu, gak apa-apa sih gitu. Pokoknya Januari tanggal tua itu teman-teman udah bisa saya bantu kirim aja ya. Ya untuk harganya nggak begitu mahal kok. Nanti kalian tanya-tanya di komen aja ya teman-teman ya. Momo. Oh kok nang aku. Iku kono. Ya sampean penyesuaian sik mas. Sik kaget deh. Wes suwi karo aku. Kok tuane wis beda. Lah, iku nang aku tok kan sik. Gimana mas, vlog burung terjamin nggak? Terjamin ya. Rekomendasi nggak?
Rekomen nggak buat orang yang mau beli burung? Ya kalau beli burung ya kesini. Oh, bagus kan? Jinaknya terjamin nggak? Terjamin. Oke. Cocok nggak ini? Cocok. Cocok ya? Iya. Angkut ya? Angkut. Oh ya wes. Deal ya? Deal. Oke. Angkut. Ini dia. Dia masih inget-inget sama aku ya teman-teman ya. Tuh, dia terbangnya itu terbang ke aku terus teman-teman. Jadi kan perlu penyesuaian dulu. Buat orang yang beli burung jinak itu ya harus penyesuaian dulu sekitar 5 hari lah. Baru dia mengenal tuannya lagi gitu. Tuh, dia itu terbangnya ke aku terus teman-teman. Ya maklum lah, dia udah lama ya sama aku gitu kan. Ya penyesuaian aja kok pasti bisa gitu. Mau dipakein ring nggak mas? Saya ada kok satu warna biru. Iya. Mau? Hah? Tampilin sih ya. Iya. Terima kasih telah menonton video ini. Nantikan video selanjutnya.